Ia UB group-niko ka·tena mo da·oba. Paper 1-ko, gimina ian written test, objective type. Question number 50 donga, gimina mark 100-ni, minute 30 somaide. Iano instruction donga, iakode poraichanaha. Mijao banana sokaha, unoni ka·tainaha mo. Da·ode iarangkode ka·manaha mijao. Jerangan nikuja, video-ko sandineboha. Ia number 11-ko mijao ka·aha mo. Iano fill in the blanks jokona. Iano ong·gipa, iano mingbrioniko jean most suitable ong·gipachim uko gapatna gita nanggen ong·batsranggipa answer-ko. Da·ode ia number 11-nide ia hurt inggipa. In case you have hurt his feelings, you must apologize. Da·ode number 12-ni a·bachengaskana bai. There are several examples to prove that the police officer warmly with the public. Da·ode meeting warmly with the public inede aganjawa, iade ong·jawane. Da·ode behaves with the public inede ong·gen. Iade ong·gen. Interacts-ba iaba ong·na ong·nade am·achim indiba ong·srangjawa. Ia behaves-koba dongjaode ia interacts-koba jakkalna man·aigenchim. Indiba ia behaves-koba donganigimin, ia ong·batanigimin ikon choose ka·na nangaigen. Iakoba jakkalna man·jawa. Aro treats-kode jakkalna man·srangjawa, iade ong·jawa. Da·ode ini ortode, there are several examples to prove that the police officer behaves warmly with the public means de, police officer-rangba basakobade public-rang baksa name maibanaro, means de behave ka·na, name, behave-kode uiaba mo, behavior. Name manderang baksa, public baksa bisongba, nama bewalchi bisongba maibanaro, ia. Ini ortode bai. Da·ode number 13-de ong·aha. His brother in this factory since 2000. Da·ode, his brother was working in this factory inede aganjawa. Iade grammatically mistake ong·gen bai. His brother worked in this factory since 2000 ineba aganjawa. Iaba grammatically mistake ong·gen. Da·ode, jensalo since-gipako nika mo. Ia since-gipa sentence donga ong·ode, ia since-gipa word donga ong·ode, katta donga ong·ode, maiko jakkala has been, have been, had been, verb-o ing-gipa i·bagenro, jekai no working-gipako nikaba mo. And then has been working-gipa donganigimin, ia answer donggenro. His brother has been working in this factory since 2000. Ini ortode, bini adatangara ua factory-o 2000 bilsionin kam ka·engaha naro. Da·oba ka·kuengaro jekon aganode. Has been working means de continuously means jokona, continuous tense jokona bai. Ka·kuengaro. 2000 bilsionin ka·enga, da·oba ka·kuenga ine da. Used to work ingipakoba jakkalna man·jawa. Grammatically ong·jawa bai. Unigimin ia number C, correct answer. Da·ode number 14-ko ka·chikana jok. I have been awake for 4 o'clock inede aganjawa. Iade grammatically ong·jawa. Da·ode since 4 o'clock ong·gen ia, ne? Ini ortode, I have been awake since 4 o'clock means de, biara 4 bajionin mikrake dongenga, tusigija, jekai? Bai. 4 bajionin biara, since-gipade onin gipa gitaro, oni kingking gipa gita, bai. I have been awake since 4 o'clock means de, 4 bajionin biara mikrake dongengana, tusigija, bai. Unigimin ia till gipaba ong·jawa. Aro until gipaba ong·jawa, unigimin answer de ia since. Uiakonba? Uiaba. Da·ode 15-ona i·baskagano. I could see the person since it was dark, ine agana. Ino, da·ode mandeara andalao dongenga bai. Dark means de andala. Da·ode, I could clearly see the person since it was dark inode. Anga ua mandeko andalao ong·anigimin rongtale nikaha ine ong·genba. Mandekora andalaode rongtale nikjaoba bai. Unigimin clearly inode ong·jawaha bai. Da·ode obviously inoba name mancha nikangipa gita aganenga, unigimin iaba ong·jaoba bai. Unigimin I could obviously see the person since it was dark inode anga andalgenchimoba biko rongtale nika ine aganenga, unigimin ong·jawa. Da·ode ia barely ingipako check ka·ode. I could barely see the person since it was dark ine aganode. Barely inode name ong·gijaro alamala. Rongtalbregija barely means de bai. Ia barely ingipako jakkalna man·genro, jekon aganode. I could barely see the person since it was dark. Ini ortode, anga andalani gimin ua mandeko name nikna gita man·jaha, rongtale nikna man·jaharo, ortode, bai, barely ingipa ong·gen ia. Aptly means ba rongtale, unigimin iaba ong·jawa. Ne? Da·ode number 6-o i·baenok. Da·ode, it during summer months. Mande gakani, it rain during summer months ine aganjawa. Iano S donga ong·ode ong·genchim. Maina it de iade person-ko niata ong·ode it de maiba samo third person-sa ka·gapa. Iakon pangnan verb-o S i·chapgen. Iakon rain, rain-kode ra·na man·jawa. It rain ine aganade ong·jawa. Da·ode iako check ka·nina number B. It rains during summer months. Iade ong·gen. Maina inoba iano S dongaba. Tade it rains during summer months means de ini ortode dingkario mikka waa. Nani ong·e aro. It rains during summer months means de dingkari somoiode mikka waa. Dingkarini jarangode bai. Months de jarang, summer de dingkari. Imin ia rains gipa. It has rains ni jaganjawa. Ia has ni jamanode mamsaloba S iba chipjawani. Iade ong·jawa. Aro none of the above means de iano suitable answer dongja ong·asa ia ong·genchim, nigimin iaba ong·jawa. Bai. Dade, number 17. 10 miles, a long way to walk. Dade, 10 miles are a long way to walk ine agangenma. 10 miles is a long way to walk ine agangenma. 10 miles are being a long way to walk ine agangenma. 10 miles are not a long way to walk ine agangenma. Dade, iano 10 miles gipa S donga bai. Iade plural ong·enga. 10 miles means de mile 10 bai. Nigimin manderang chanchinaba donga, are ong·gen nimina. Mainigimin are ong·gen ine chanchigen ia S dongani gimin bai. You are, they are ine agana jokon mo. People are ine agana jokon nigimin S dongani gimin are ong·gen ine chanchinaba donga indiba ia ong·jawa. Ia ong·jawa. Manderang iako chanchisotgen S dongani gimin are ong·gen ine. Indiba ino answer de ong·gen ia is ong·gen. Mainigimin dade ia 10 miles gipa distance-ko miksongeba mo. Dade 10 miles chanchipe ianoni ianona mile 10. Iakode singular dake ra·a distance-kode. Iakode ge·sa unit dake ra·enga distance ong·ani gimin bai. Nigimin 10 miles is a long way to walk ine ong·gen ia number B sa. Is sa. Iano S donggenchimoba, plural ong·genchimoba, iako singular dake ra·gen distance ong·ani gimin bai. Iaba ong·jawa, aro iaba ong·jawa, are not ong·jawa. Nigimin correct answer de ia is ong·gen. 10 miles is a long way to walk. Means de mile 10 de ja·chi re·nade bilongen chel·a. Nani orto ong·e ro. Bai. Dade number 18. Dade, she found a few good cards in a shop and she brought those cards last night ong·genma. That cards last night ong·genma. Them cards last night ong·genma. These cards last night ong·genma. Dade, ini ortode, biara maikahana namgipa card-rangko dokan ge·sao nikahana aro biara brebahana ua card-rangko. Mijawalo brebahana je krangan bai. Dokan ge·sao namnamgipa card-rangko nikahana aro ua card-rangko biara mijalwalo, last night means de mijalwal mo, mijalwalo brebahana. Tade card gipako nikenga iano S bai. Iade plural ong·eba card ong·ja, card. Card-rangko ninga. Tade that gipade iade singular sa bai. That card. Iano S dongjode ia ong·genchim, that ong·genchim indiba ia S dongani gimin iano that-ko jakkalna man·jawa. Them ine aganode iade mongsongbate manderangna jakkala. Manderangna ong·gijaba jakkala indiba iade suitable ong·jawa, iakode jakkalna man·srangjawa. Grammatically mistake ong·gino. Tade this inggipa ba·an iano S dongtaia cards inggipade this-kode jakkalna man·jawa, singular ong·ani gimin bai. Gimin iano mai donga, those donga bai. Those. Tade ini ortode, she found a few good cards in a shop and she brought those cards last night. Means de bini namnamgipa card-ko nikgipa dokanoniko biara mijawalo brebahana ua card-rangko. Those cards means ua card-rangko ro. Uarang nani orto those ong·gni bai. Tade 19 nani beskana. I complimented him at his success ong·genma, on his success ong·genma, about his success ong·genma, for his success ong·genma. Tade complimented means de maikoba dakanio dike namaha, maiba dakaha ine agan dapaniro. Jekan aganode mo. Kusi ong·chakani katta gita aganani. Jekan na exam-o pass ka·ode aio nampejok nani orto gita ro mo, compliment ni ortode. Nama baksa namdapaha ine agan dapani pal. Tade I complimented him at his success in the examination. Ian dike jakkaljane ia grammar. Ia aganaode indakeba manderang aganaia, indiba grammatically iade mistake ong·gen. At his success. About his success niba aganaba donga aganaode mo, indiba grammatically iakoba jakkaljawa. Aro iano for his success niba aganaba donga aganaode mitam manderang, indiba iade grammatically ong·jawa. Aganaode jeba ong·china mo, indiba seaode grammatically correct ong·na nanggenba. Nigimin iano on-kosa jakkalgen. I complimented him on his success ine agangen in the examination. Instead, bini exam-o chu·sokgipa ong·ani gimin biko aio namaha, namaha na·a exam pass ka·a nambejok nani orto gita ro compliment de. Dike nama kattako agananiro, jekan aganade bai. Nigimin I complimented him on his success in the examination ine agangen. Ia B ong·gen. Iade number 20. Number 20 ong·aha, security arrangements have been tightened up in all sensible areas ma, sensual areas ma, sensitive areas ma, sensational areas ma. Tade kode newspaper poraironggipa manderangde ma·siaigen. Da·ode security means de naljokanina jekai police-rangko, army-rangko watatgen mo arrangement have been tightened up means de bilakbatataha. Security-rangko badia biapo tight ka·gen, mai dakgipa area-o, sensitive area-osa ong·gen ba. Jeon maiba ong·gnigipa biap, kajia golmal ong·gnigipa, maiba a·sel ong·gnigipa biap, ua biapko sensitive ine aganaro. Ua biaposa security-rangko tight ka·gen ba mo. Unigimin security arrangement have been tightened up in all sensitive areas ine ong·gen ba, ia sensitive ingipa pai. Da·ode video de minute 10 gapaha gapade. Tong·sa ka·srangna maikoba mo? Ka·debra. Ka·dena, da·ode. Ia question number 21-oni 30-oni batas. Mai dakbachim. Select the word from the given option which closely fits the definition of word given in each question. Da·ode, iara iano definition-ko on·sohaba mo. Ia sentence on·soha. Da·ode ia sentence baksa badia melianaro iano on·sogiparangara. Iako choose ka·bo ine agania. Da·ode, a disease which spreads by contact. Roromon bataigipa sabisikora mai ine aganana English-chi. A disease which spreads by contact means de nang·ming angming apsan roromon maiba dakon batrikrikaigipa sabisiro cha·brin ringbrin gija, maiba gija pai, sex ka·gija, mai gija pai. Robrin na·on indin roromangmang bataigipa sabisikode contagious ine aganane answer. Ia, ong·gen. Infectious ine aganjawa. Ia contagious de spelling-ba mistake aro uxarious ineba aganjawa. Ia contagious ine agana. Ma·simo? Ma·sibra. Roromangmangon bataigipa sabisikode contagious ine aganana. Da·ode kolgrikgni. That which cannot be corrected. Jekon correct ka·na man·ja mo. Jekon srongatna man·ja ba correct ka·na man·ja. Uko English-chi mai ine aganana, incorrigible ine aganana. Ia dongja, ineligible de. Seokako man·a kragijagipa ine ong·gen. Ia ong·jawa, ia ong·jawa, ia ong·jawa. Unigimin correct answer de iano maichim incorrigible. Means de correct ka·na man·jaro. Incorrigible means de correct ka·na man·gijagipako incorrigible ine agana. Iano ong·enga sentence-ara that which can't be corrected ba mo. Correct ka·na man·gijagipakode incorrigible ine aganaro. Da·ode kolgrikthamona ibagenok. A child born after the death of his father. Da·ode pagipani siani ja·mano atchirikgipa bi·sakora mai mingena. Posterior mingja, pastor mingja, paradoxal ba mingja, mai indiba mai agana posthumous ine mingana. Posthumous means de, da·o chanchipe ma·gipa oko dongengaba mo. Bi·sani atchina skang pagipa siani chanchiba bai. Ua pagipa siani ja·mano atchirikgipa bi·sako English-chi posthumous ine mingana. POSTHUMOUS. Ia correct answer de ne. Ia, dikna number 24. A speech made for the first time. Da·ode skanggipa agan chenggipa ine agania. Speech de aganaba mo. Speech made for the first time. Ikon English-chi maiden ine agana. Maiden speech ine aganaro. Maiden speech ine aganade chanchipe na·a school-o changsaba mande jinmani mikkango agane nikpakuja bai. Stage-rango. Na·a skanggipa changna ua stage-o gadoe maini gimin aganade ukon maiden speech ine aganaro English-chi. Bai, ikon maiden ine agana, ia. Speech made for the first time. Skanggipa changna speech on·akon maiden ine agana, maiden speech ine agana ne. Da·ode 25. That which can't be conquered. Da·ode jekon sason ka·na man·ja, dokol ka·na man·ja. Chanchipe na·a raja dal·gipaba mo. Sakgipinni songnokko na·a ra·sekna i·aengachim. Chanchipe na·a badiaba songnokko, gipin songnokko ra·sekna i·aengachim. Indiba uko na·a ra·sekna man·teljaha. Ua songko ra·sekna man·gijagipa songnokkora mai ine aganana, inviolable ine aganjawa, ia dongjawa, ineluctable ineba aganjawa, ia ong·jawa, ineffable ineba aganjawa, indiba mai ine agana, invincible ine agangen. Invincible means de, ua songnokkode maming dakeba gipin rajarang sason ka·na man·jawaro, chadrape dakrikoba amjawa, sason ka·naba man·jawa, aro dokol ka·naba man·jawa, maibanaba man·jawa, bamatnaba man·jawaro. Ia invincible ni ortode. That means can be conquered. Conquered means de gipin a·songko re·angemina sason ka·ako miksongaro. Bai. Da·ode number 26 ia. Something that must happen and cannot be avoided. Da·ode ong·gimin jean ong·a mo, jean ong·a obosta, ong·nakgipa obostako jekon gilna man·gijagipa obosta. Gilna amtelgijagipa obostakon mai ine aganana, English-chi ia inexorable ine aganjawa, iade ong·jawa, indestructible ineba aganjawa, invariable ineba aganjawa, iarangde maming nange srangja, indiba mai ine agan, inevitable ine agangen. Unigimin answer de C, bai. Something that must happen and cannot be avoided. Ong·telnan nanggen, aro uko gilna man·jawa, bai. Ong·telnan nanggen aro gilnan man·jawa. Uandakgipa kattako English-chi mai ine agana, inevitable ine agana, bai. Ro·aengahane video-de minit 14 ong·aengahane. 15 ong·pilengaha. Mai iko botni ka·sana ma? Iako botni ka·sana. Mo. Jada number kok 7. A thing which catches fire easily. Wa·al kamninggipako mo, wa·al kamninggipakoara mai ine agana, English-chi callous ine aganjawa, iade ong·srangjawa. Efflorescent iaba ong·jawa, invariable iade ong·srangjawa. Mai ine agana inflammable. Bai. Ua maibarango nikaiba, petrol pump-rango. Bai. Aro ua to salgipa garirango, petrol salgipa garirango ki·songo dal·e seako nikjama. Bai. Inflammable, highly inflammable ine seako nika bai. Means de wa·al kamninggiparo simsakchina sode sea nigimin. A thing which catches fire easily means de wa·al kamninggipa bai. Wa·al kamninggipa bostuko mai ine agana, inflammable ine aganaro. English-chi, even easy. Da·ode number 28. A tank where fish are kept. Da·ode na·tok donchakgipa tank-kora mai ine aganana. Na·tok silchakgipa ba na·tok donchakgipa maibakoara mai ine aganana. Aquarium nako knagenba. Maiba aqua park, aqua park nako knagenba. Bai. Bai. Nigimin iano mai doa, aquarium doa bai. Bai. Ia number 0, aquarium. Da·ode ia na·tok jilchakgipa tank-kora mai ine aganana, aquarium ine aganaro. Ua city-rangode town dal·dalarangode dike glass box-rango na·tok jilako nikaba. Dike decoration dakpile silsila na·tokrangko jilako nikaba mo pala. Bai. Uko aquarium ine aganaro. Aro na·tok jilchakgipa biapkoba aquarium ine agana. Ne? Aquarium. Ia nursery-rangde ong·srangjawa dainang mo. Iade indinan ma·sia ia apiary ingiparangde bija jilgiparangsa ong·a gnok nigimin ong·srangde. Nigimin da·ode number 29-na i·baskana. One who believes easily. Da·ode maiba ta·raken bebe ra·nangaigipa mande mena. Da·ode jeko aganoba ta·raken bebe ra·nangaigipa mandekoara mai ine aganana. Credulous ine aganane. Iako, ia number C. Jeko aganoba, ong·ako aganoba, ong·jako aganoba, tol·e roakoba bebe ra·ero, dakoba ta·rake bebe ra·nanggipa mandekon mai ine agana, credulous ine agana, English-chi. Uiakonba, iarangde ong·jawa. Dikimina da·ode number 30. One who is easily fooled. Je mandekon cha·bokna, altuen cha·bokna man·a. Mo, tol·na man·aia. Easily fooled means de ta·raken togena cha·bokna man·a aro. Uno maiba donganoba tol·ataba aigen biade bai. Nigimin togena je mandekon ta·rake togena man·a ba bebe ra·atna man·a. Togena ta·rake man·aigipa mandekon mai ine agana, gullible ine agana. GULLIBLE. Gullible means de ta·raken togena man·a aro. Ta·raken cha·bokna man·a, togena man·a, agan dakgipa mandekon gullible ine agana. Da·ode, kode video agrero·aha, minit 17 ong·aha mo. Kode ja·mano ka·sraina bai. 31-ni. Bewalde matchotaha, ha. Nan dontokaina, ha. Stop ka·tani hamo? Oi, nokba.